Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Нхыҵ Уаԥстәыла Бибилов. Акциа «Афырхацәа рымҩахәасҭала», аҿари аветеранцәеи ҩаԥхьа аибашьра мҩа ианысит. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рзы агәыҳалалратә кәакь. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, ииуль 7 рзы раԥхьатәи усутә визитла Аԥсны даҭаауеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов. Аиашьаратә Республика ахада ҩымш Аԥсны дыҟазаауеит. Раԥхьатәи амш, ииуль 7 рзы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дидикылоит Анатоли Бибилов. Ари аиԥылараҿы ирзааҭгылахоит ҩганктәи аусеицуреи ҳаԥхьаҟа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реизыҟазаашьа аҿиара иаҵанакуа азҵаатәқәеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр, акультура аминистр, апрокурор хада, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы, ауаажәларратә палата ахантәаҩы. Арҭ амшқәа рзы ареспублика саха иҟоу Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аиқәшаҳаҭра инапы аҵаиҩит Иакутиатәи анаукақәа ракадемиеи Аԥсны анаукақәа ракадемиеи рыбжьара аусеицуразы. Аиқәшаҳаҭраҿы иазгәаҭоуп анаукеи атехнологиа ҿыцқәеи аинновациатә усмҩаԥгатәқәеи рхырхарҭала аусеицура арҿиара. Ааигәа Тҟәарчал ақалақь адәқьанқәа руак аҟны иаартын зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ауааԥсыра рзы агәыҳалалратә кәакь. Апроект аиҿкааҩцәас иамоуп агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа. Лолита Бигәааԥҳа ижәбо адәқьан аҟны аус луеит. Есыҽны лара ари акәакь ахь иқәылҵоит ачашыла, ашьаҳариа уҳәа афатәқәа. Адәқьан аҟны иҟоу ари акәакь раԥхьатәи амш азы ихадырҭәааит уи аиҿкааҩцәа, агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа. Полка добра в нашем магазине была установлена 2 июня послами доброй воли Абхазии. Ими была заполнена продуктами первой необходимости. Она будет ими же заполняться по мере необходимости, но мы надеемся на то, что жители города Ткуарчал окажут поддержку. Ачашыла, ашьақар, ахәша, ахаа-мыхаақәа, ажәакала, ауаҩ раԥхьа ихы иаирхәо афатә аҭыԥ аҟны хәыда-ԥсада иргар рылшоит социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ақалақь ауааԥсыра. Есыҽны адәқьан ахь инеиуеит социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу реиԥш атәанчаҩцәагьы. Апроект аиҿкааҩцәа, агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәеи адәқьан аусзуҩцәеи агәыӷра аадырԥшуеит ари акәакь ахарҭәаараҟны адгылара рырҭап ҳәа уи азы алшара змоу зегьы. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп фымш рыҩныҵҟа Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥысуаз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәаларшәаразы абыжьбатәи жәларбжьаратәи амҵәышәымпылтә турнир. Уи еиҿнакааит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Первое место. Черкесск. Абар еилкаахеит арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуаз атурнир алҵшәақәа. Аиааира агеит Черкессктәи амҵәышәымпылтә команда. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи акоманда, ахԥатәи Ҟәбантәи. Аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз амҵәышәымпылаз ҳкоманда ахаҭарнакцәа ирҳәоит ахәмаррақәа ауадаҩрақәа шрыцыз, иааныркылаз аҭыԥ цәгьам ҳәа ишахәаԥшуа. Атурнир аҿы ахәмаррақәа имҩаԥаагаз рызегьы уадаҩын. Ауадаҩрақәагьы ацын, аха ҩ-хәмаррак ҳаиааит, акы ҳаҵахеит ачеркесктә командаҿын, аԥышәара иаҳа хәыҷык дара ирыман азын. Аха аҩбатәи аҭыԥгьы ҳгеит, уигьы ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Амҵәышәымпыл азы арԥарцәа рыбжьара имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир иааидкылан рхы аладырхәт аҳәаанырцәтәи акомандақәа хәба. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорттә ҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа илҳәеит атурнир есышықәса амҽхак шарҭбаауа, ишыҟоу раԥхьаӡа акәны зҽалазырхәыз акомандақәагьы. Сынтәа ҿыцны рхы аладырхәит акоманда Аланиа, город Беслан, ақалақь Беслан аҟынтәи, убырҭ иаҳа иҿыцноуп сынтәа иҳамоуп. Волгоградынтәи иааит. Убри Волгоград акоманда аауижьҭеи шьҭа бжьышықәса рыҟоуп. Убри есымша ақалақь ахада дахагылоуп. Волгоградаа ркоманда иаргьы дырхәмаруеит. Даара џьашьахәыс иҳамоуп зегьы. Черкессктәи есышықәса рҽаладырхәуеит. Краснодартәи краи, Славянск-на-Кубани ҳәа иҟоуп ақалақь, убрантәи иаауеит. Насгьы Донецктәи сынтәа рҽаладырхәит, урҭ ҵыԥхгьы ыҟан. Даара команда бзиақәоуп сынтәа, иӷәӷәоуп. Ҳтурнир даара аҽарҭбаара иаҿуп иара есымша ааираз. Ари атурнир есышықәса ахаҵгылара азҭо амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа Аԥсны амҵәышәымпыл аҩаӡара шьҭнахуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит. Сынтәа ишыжәбо еиԥш, командак алахәуп. Аԥсны еизго акоманда даара ибзианы ахы аанарԥшуеит. Аԥхьатәи амш инаркны ҳара ҳаԥхьаҩцәа асоциалтә еимадарақәа рҿы ирыман алшара абри атурнир амҩаԥысшьа шцо рбартә. Иаҳҳәарц сҭахуп, ари атурнир аҵак ду шамоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара наунагӡатәразы, иара даара бзиа ибон абри аицлабра. Иара иҟаиҵаз алагалоуп иахьа иаҳбо Аԥсны еизго акоманда, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ркомандақәа рыцхәмаруеит, Урыстәыла иҟоу ақалақьқәа рҟынтә иаауеит акомандақәа. Убри зегьы, ҳгәаанагарала, иара амҵәышәымпыл Аԥсны аҩаӡара аизҳара иацхраауеит, иадгылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аицлабра иалахәыз иазгәарҭеит атурнир аҩаӡара ҳаракны ишымҩаԥысуаз атәы. Убри аамҭазы ирҳәоит аицлабра аҵыхәтәантәи амш алҵшәақәа ишырзыԥшыз. Турнир, мы приезжаем сюда в седьмой раз. Он организован, как всегда, на очень высоком уровне. Судейство в этом году ещё усилили, потому что всегда было тяжело судить двум судьям все три игры. Усилили судейство, замены стали делать. Соответственно, повысилось качество судейства. Были непредсказуемые победы и поражения. Это в таблице дало такую закрутку, что до последней игры непонятно было, кто какие места займёт. Все сидели команды и болели, кто-то за нас, кто-то за Абхазию, хозяев. И было очень интересно до последней секунды. Абыжьбатәи жәларбжьаратәи атурнир хыркәшоуп. Уажәнатә уи аиҿкааҩцәа азхәыцуеит анаҩстәи атурнир иалахәхараны иҟоу акомандақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшахеит акциа «Афырхацәа рымҩахәасҭала», аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз апроект. Сынтәа фышықәса ҵуеит иара мҩаԥысуеижьҭеи. Ари аус мҩаԥгатә иабзоураны, аҿар Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны еилыркааз рацәоуп. Акциа «Афырхацәа рымҩахәасҭала» 150-ҩык алахәылацәа шьапыла ианысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан июльтәи ажәылараҿ аибашьцәа знысуаз амҩа. Ҩымш ирылагӡаны Ешырантәи шьапыла мацарала Иашҭхәанӡа инаӡеит. Дара урҭ аҭыԥқәа рҿы ирзыԥшын аибашьра аветеранцәа. Аныҟәрақәа раан аиҿахысрақәа ахьыҟази аибашьцәа ахьҭахози аҭыԥқәеи рҿы иааҭгыланы, аибашьра аветеранцәа аҿар ирзеиҭарҳәон доусы иргәалашәоз ахҭысқәа. Ари аҩыза акциақәа аҿар рзеиҿкаара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аветеранцәа. Сазҵаауеит, аӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа ракәым, дара рызынгьы абас ҳаԥсы ҳшьоит, ҳаанылатәо, иааукәшан илатәоит, авопросқәа урҭоит. Саргьы издыруа хәыҷы, нас иаҳҭасыз, абри ҳазну амҩа ирыхҭасыз ҳашьцәа рызынгьы ирзеиҭасҳәоит, дара ракәым, саргьы саахәыҷхьашәа рықәраҿ сыҟоушәа сгәы иабоит. Дара ирхамышҭӡакәа ираҳҳәо ахьырбо даргьы, нас рашьҭахь игылоу аҿар ирзеиҭарҳәоит. Акциа алахәылацәа рҟынтәи дыҟамзар ҟалап аӡәгьы ашоуреи амҩа бааԥсқәеи ззымычҳаз, дара рҿаԥхьа иқәдыргылоз ахықәкы ҳаибашьцәа знысыз амҩа анысра. Ҭыԥқәак рҿы амҩақәа маншәалазҭгьы, даҽаџьара ашаха дузылбаауамызт, уи аҿы арԥарцәа аҭыԥҳацәа ирыцхраауан. Аиаша уҳәозар, исцәуадаҩӡам. Сашьцылахьеит ашьхарахь, изныкымкәа схалахьеит, сыхәнахьеит, издыруеит изакәу, убри иахҟьаны акәзар акәхап, иаҳа имариахәа сгәы иаанагоит. Арҭ аныҟәарақәа аҿар гәахәарыла ирыдыркылеит. Урҭ рахьтә дыҟоуп акциа аветеран ҳәа зуҳәар зылшо Ҳаџьараҭ Ҳашымба. Иара сынтәа ԥшьынтәуп ари амҩа данысуеижьҭеи. Аҿар рааӡара аҿы даараӡа акраҵанакуеит ари амҩа, ҳаибашьцәа знысыз, Аԥсны ахақәиҭра азыҳәаны ихадаз жәыларан имҩаԥгаз ара аиҳабацәа иҳарҳәеит, иаҳзеиҭарҳәеит, аҿар раԥхьаӡа акәны зхы алазырхәоз аинтерес рыман, еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭиуан, аинтерес аҵан имҩаԥысит. Акциа иалахәыз неиуеит Каман игылоу иҭахаз ҳаибашьцәа ирызку абаҟахьы. Араҟа аҿар иргәаладыршәеит иҭахаз аибашьцәа минуҭктәи аҿымҭрала. Актәи амш аҽны ахәылԥаз Каман ақыҭан еиҿыркаауеит алагер. Араҟа акциа иалахәыз идырбан аибашьратә хроника, инарыгӡон ашәақәа. Анаҩс аҿар ирҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи Аԥсны Афырхаҵа Шамиль Аӡынбеи. Дара аҿар ирзеиҭарҳәон аибашьраан ирхыргаз хҭысқәак. Анаҩс шьыжьнаҵы акциа алахәылацәа рымҩа иацырҵеит Иашҭхәа ақыҭахь, июльтәи жәылараан иҭахаз атанкистцәа ирызкны игылоу абаҟа ашҟа. Рабацәа, реиҳабацәа иҟарҵаз, рашьцәа еиҳабацәа иҟарҵаз афырхаҵара, убри агәыбылра, аҭоурых агәыбылра, аԥсадгьыл агәыбылра ахьышьҭырхыз, иахькадмыршәуа даара ҳаигәырӷьоит ҳарҭ аветеранцәа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абзиарақәа рзеиӷьасшьоит. Абас ала ихыркәшахеит аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа еиҿыркааз акциа. Аҭоурых амырӡреи аҿар аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡареи ауп акциа аҿаԥхьа иқәгылаз. Уи ахықәкы нагӡахеит ҳәа азырыԥхьаӡоит акциа алахәылацәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, аԥша изаатуп, секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ԥхара аҽаԥсахоит, убри иахҟьаны уаҵәтәи амш ҭышәынтәалам. Амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, анаҩс илгоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аиԥха уахынла 20, ҽынла 24 градус, Ԥсҳәы уахынла 19, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 22, ҽынла 25 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит, анаҩс илгоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 22, ҽынла 26 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 23, ҽынла 27 градус, Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 24, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда уахынла 22, ҽынла 30 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 30 градус, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри иахҟьаны згәыбзиара уашәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәшьа қәыӷәӷәара лассы-лассы игәашәҭала. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.